Hai, selamat pagi semua. Ini Pak Tang lagi sekali di dalam renungan harian. Hari ini saya mau mula satu siri yang baru berasaskan Injil Markus. Nah, hari ini yang petikan ialah dari Markus bab 1 ayat 1 hingga ke 8. Siapa yang tulis Injil Markus ini? Injil Markus ini ditulis oleh John Mark, yaitu pengiring kepada Paulus waktu dia mulai dia punya misi yang pertama ke Asia Minor. Markus mula dia punya cerita mengenai Yesus Kristus dengan memperkenalkan Yohanes Pembaptis. Kita baca dari ayat 2 petikan kita. Ketahuilah aku akan menghantar utusanmu untuk mendahuluimu. Dialah yang akan menyediakan jalan bagimu. Yohanes Pembaptis menyediakan jalan untuk seorang VIP. Kadang-kadang waktu kita pandu di highway, tiba-tiba ada datang seorang polis menaiki motosikal yang besar dengan siren berbunyi. Polis itu panggil kita pergi ke tepi dan pandu dengan perlahan. Jadi beberapa minit kemudian datanglah kereta VIP. Jadi Yohanes Pembaptis boleh diibaratkan sebagai polis itu. Yohanes Pembaptis bukan datang menyuruh orang Israel pergi ke tepi atau pandu dengan perlahan. Bukan. Yohanes Pembaptis datang dan dia panggil orang Yahudi bertaubat. Dan apabila mereka bertaubat, dia membaptis mereka di dalam sungai Yordan. Sebab itu dia dipanggil Yohanes Pembaptis. Siapakah VIP ini? VIP ini sebenarnya ialah orang yang sangat-sangat penting. Kerana Yesus Kristus ialah orang itu dan Yesus Kristus ialah Allah menjadi manusia. Hari itu dia pijak di atas bumi Israel. Jadi itu poin nomor 1. Poin nomor 2 ialah Yohanes Pembaptis mengkaitkan kita dengan perjanjian lama. Apa yang dinubuatkan di dalam perjanjian lama digenapi di dalam perjanjian baru. Jadi di sini Yohanes menggenapi apa yang dinubuatkan oleh Nabi Yesaya. Jadi kita harus tahu kita orang Kristian ada satu Alkitab. Tetapi satu Alkitab itu ada dua perjanjian. Dan adalah baik kalau kita tahu kedua-dua perjanjian. Perjanjian lama dan juga perjanjian baru. Kalau kita tahu kedua-dua perjanjian, kita akan lebih memahami ajaran di dalam perjanjian baru. Kita tidak hairanlah ada kaitan rapat di dalam perjanjian lama dengan perjanjian baru. Kerana orang yang tulis Injil dan orang yang tulis surat-surat di dalam perjanjian baru adalah orang Yahudi. Dan orang Yahudi punya Alkitab ialah perjanjian lama.
Jadi jangan heran kalau ada banyak ajaran di dalam Perjanjian Baru yang berasaskan Perjanjian Lama. Misalnya Markus 12 ayat 30 hingga 31 adalah sama dengan Ulangan bab 6 ayat 4 hingga 7, yaitu mengenai mengasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, dan dengan segenap kekuatan. Contoh kedua ialah di dalam Matius 18 ayat 16 dan juga 2 Korintus 13 ayat 1. Ya, sama dengan Ulangan 19 ayat 15, yaitu mengenai perlunya 2-3 orang menjadi saksi waktu kamu menuduh satu orang sudah buat salah. Jadi aplikasi untuk kita ialah kita harus baca dan fahami Perjanjian Lama juga. Jangan sahaja membaca Perjanjian Baru. Poin nombor 3 didapati di dalam ayat 8 petikan kita. Saya baca. Aku membaptismu dengan air, tetapi dia akan membaptismu dengan Roh Kudus. Di sini kita dapati Roh Kudus diberi kepada kita semua yang percaya Yesus Kristus. Ini ialah zaman Roh Kudus. Di dalam Perjanjian Lama, hanya setengah individu yang tertentu saja menerima Roh Kudus, seperti Nabi Yesaya, Nabi yang lain, dan juga Raja Daud. Tetapi hari ini, semua orang yang percaya diliputi oleh Roh Kudus atau Roh Kristus. Dan buku Roma yang ditulis oleh Paulus mengingatkan kita bahawa kalau kita tidak ada Roh Kristus atau Roh Kudus, kita bukan milik Kristus. Ini penting. Jadi Roh Kudus di dalam perkembangan gereja adalah sangat penting. Di dalam buku Kisah Para Rasul, kita dapati bahawa semua perkembangan dan pertumbuhan gereja dipimpin oleh Roh Kudus, dikuasai oleh Roh Kudus. Rasul-rasul yang buat gereja misi itu dikuasai oleh Roh Kudus. Jadi ini adalah zaman Roh Kudus. Dan kita yang percaya ada Roh Kudus di dalam kita yang mulai satu transformasi tukar kita punya tabi'i berdosa kepada tabi'i Yesus Kristus. Jadi sebagai kesimpulan, saya nak simpulkan petikan atau kongsian pagi ini sebagai kita sudah lalui satu titik yang sangat penting di dalam sejarah. Timeline sejarah atau masa sejarah dibahagikan kepada zaman sebelum Kristus dan zaman lepas Kristus. Atau dalam bahasa Inggris, tahun-tahun BCE, yaitu tahun-tahun before Christian era dan tahun-tahun CE atau tahun Christian era. Sekarang ialah 2021 CE. Jadi petikan pagi ini ingatkan kita bahawa
20-21 tahun dulu, titik sejarah yang penting pula. Bagi kita, orang Kristen, itu titik itu juga penting oleh kerana titik itu ialah di mana semua orang yang percaya diliputi oleh Yesus Kristus punya Roh, yaitu Roh Kudus. Ini ialah zaman Roh Kudus. Dan semua perlakuan dan tindakan kita harus dipimpin dan dikuasai oleh Roh Kudus. Sekian renungan. Tuhan berkati.